Pontianak kini parah dari dulu-dulu, tokok lah bang tu. Ndak baru sawah, ya. Ndak baru sawah, ya. Terjadi lagi musibah di Nagari Padang Laweh yang disebut Galodo, banjir bandang. Indak saketek sawah urang nan habih dek inyo tu. Jambatan yang di Banda Paua ampia putuih. Dan sawah-sawah masyarakat banyak nan habis. Musibah. Subhanallah. Inilah musibah. Musibah galodo di Padang Laweh. Lebih parah daripada yang kemarin. Subhanallah, ya alhamdulillah. Sawah urang lah jadi batang aia. Ko lokasi di daerah Sawah Payo. Sawah-sawah lah manjadi batang aia. Itulah kaganangan aia yang terjadi pado tadi malam, sekitar-sekitar jam 2 atau jam 3-an subuah. Subhanallah. Musibah di nagari kito. Galodo, atau yang disebut banjir bandang. Itu malam ni sudah pun. Dia ni tanah dasar. Ha, nampak. Iya. Kalau yang kayu tu bila pergi mudik darat tu yang numpang kayu ya. Ini kayu diangkek mari ya. Maka awalnya saya jangan berdagang ada kayu kadang-kadang. Ini mah bindam tu nah. Ha, di. Ya, 40 tadi ya. Minta 20, 20 ya. Kamu dah 40 ya. Tawaran tadi dah nampak ai kembali dah.